Kayam nga sulbarin detoy, buyaem detoy solution ko baka sabali ka deta solution mo. If x equals 4y and y equals 2, what is the value of 5x? So, given tayo iti x equals 4y, tapos sapulin tayo iti 5x kano. So, para kanyak, tapno masapul tayo iti 5x, pag i-multiply tayo dito iti 5, pati di pangir i-multiply tayo iti 5. So, makita magbalinok ko dito yung left side nga 5x equals 4 times 5, so 20y. So, amo tayo nga 5x equals 20y, tapos given y equals 2. So, mabalin tayo nga suktan dito yung y iti 2. So, 5x agbalinok ko nga 20 times 2. So, ti 5x get 40. So, ti answer nga sapsapulan tayo get 40. No, kaya't mo pa iti adu nga math videos, i-follow dati nga page.